They asked me where I come from, I said I don't know. They took me away, put outside again, under the rain. I learned to love, 'cause I had no hope. I was lost on this road. Now I'm homeless, I'm homeless. I got one. But if home is where the heart is, then it's next to you I belong. And I'd like to take you with me, but I'm going on my own, on my own. I went my way. Ako sa voláte na Milan. A ja som Milan. No, super. A ako sa voláte na YouTube? Na YouTube nájdeš to na bicykli do Grécka, keď si naťukáš. Takže prvá noc medzi Tisovcom a Muráňom, tu sme spali. Nejaké tučniaky tu. Tučniaky tu nejaké pobehujú. Kaškostík, dobrý. Takže, tak. Tu sme chrápali. Majko má tu na bývak. Za Muráňom, smer Tisovec. Prestávka v Maďarsku. Tak takto nám prší, pekne krásne. V Maďarsku hneď druhý deň. Majko. Prší, len sa leje. Hurá! No, druhé ráno. Pošlíme. Takomto jazere. Druhé ráno, sušíme sa po daždi, spíme pri takomto jazere. Pri meste Hátvaň, ktorý sa dá nič vysloviť. Tu sme chrápali. Tu sušíme veci. Hungária. Ja som nad tým rozmýšľal, len tam to nechce vyberať. Hej, ja to mám pekne. Zelený tunel. Tu nabíjame, tu sme jedli. S takýmto deravým kolesom chce ísť Majo až do Grécka. Či díš,
čaká. Na nebo píš, chodí ti mláka. Pohľaď mi tvár, nech líce bočí. Ještě mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plnej dívek a dětí a je líný letní den. Kam půjdu dál, až se probudím a vstanu, na to ještě nemyslím, já spím v obilí a zdá se mi právě, seně přímo z láhve starou režnou popím. Ještě mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plnej dívek a dětí a je líný letní den. Ještě mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plnej dívek a dětí a je líný letní den. Majko po piesku, v Maďarsku. A za chvíľku skončí. Hejš! S plášťom a ďakujem mu za šťastné kilometre. Alivederci. A ďalšie šťastné kilometre s novým plášťom. Yes! Aj takéto cyklochodníčky majú v Maďarsku. Búcha to tu, trieska to tu, ale je to totálna fantázia. Majko sa nám hojdá. Tamto máme bivak. Až to puká! Telocvičňa. Tamto bývajú zábavy. Štvrtý deň v maďarskej dedine pred hranicami. Pred srbskou hranicou. Majko, si tam. Super! Sokolová alej! Učíme sa s Maďarskom a vítame, prechádzame do Srbska. Srbsko.
Ideme. No, Majko ide do nejakej rieky tuto v Srbsku, tak uvidíme, či to dá. No v Srbsku, jasne, dá to, pekne to dá. Takže na Ukrajine. Ukrajina je ďaleko. To sme v nejakom meste, nevieme ani akom, cez obed, Horúčava a takto to má vyzerať. Takým si pôjdem aj ja. Paráda! Už som tu! Majo, pri Ľube si sa ešte nekúpal, že? Tak to bol Majo. To iba on dokáže. A ideme, hej, hop, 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 hej, paráda! Tu som spal. Pripravené všetko. Môžeme odísť. Hello. Teraz jak je rok? Áno, Majo ide cez Dunaj. A už sme tu. Dunaj. Auto. Majko, ahoj! Ahoj! Majko, usmej sa. Balíme a ideme na kopce. Milan má nových kamarátov a krmi psíkov. Kúkaj na tie stroje! To je neuveriteľná fantázia. 11 kilometrov. Ako v Amerike. Vidíš to? Totálna fantázia. Priamo z Bosny a Hercegoviny. Obrovské bagre tu máme. Koleso. A ideme do kopca s Majkom.
Oh, the wind whistles down the cold dark street tonight, and the people, they were dancing to the music vibe. And the boys, just the girls with the curls in their hair, while the shouting men who just sit way over there. And the songs, they get louder, each one better than before. And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted sides. Where you gonna go, where you gonna go, or where you gonna sleep tonight. Nádherná And you're bohemianská singing the príroda. songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted sides. Where you gonna go, where you gonna go, or where you Slovenská gonna sleep vlajka tonight. a Slováci na bicyklo. Vidíš to? Nádhera. So you're heading down the road and your taxi full and you're running outside. Jimmy's front door. Ľudia nám tu trúbia a zažívame totálnu fantáziu. So you're sitting there with nothing to do, talking about Robert Riger and his motley crew, and where you gonna go and where you gonna sleep tonight. And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels just the stars. Where you gonna go, where you gonna go, and where you gonna sleep tonight. And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels just the stars. Where you gonna go, where you gonna go, and where you gonna sleep tonight. Where you gonna sleep tonight. Smerom na Dubrovník. Za 250 metrů odbočte. Takto kedysi žili v Bosne pred 100 rokmi. Tak toto vyzeralo. Drevené ploty. A ideme do Goraždia s Majkom. Aj po takýchto cestách sme išli na Dubrovník. To je prosím cesta pre cestný bicykel, pre galuskáče takzvané. To je Majo, takéto osady, kurník ale to háže. Jo! Jo, Peo! Jo, banán! Bosna a Hercegovina, krásna to krajina. A Majo sa sunie a sunie. Bude bazový čaj. Bude bazový čaj dneska. A tu nás spíme. Majko už je v tomto súbore. Ráno pokračujeme. No tak tu na benzínke. Sme spínkali. Za umývačkou aut. Za umývačkou. No? To nevymyslí.
Ty myslíš, to je život. Sa do Grécka. Majko, ukáž nám obedík. 5 euro. 5 eur. Klobáska. 5 klobás. 5 klobás. No, tuto máme rieku. Aj s bordelom, prosím pekne, tamto. A tu máme obednú prestávku. Majko študuje mapy. Tu máme závodné stroje. Toto je chladenie. Ruka jedna, druhá ruka a teraz chrbát. A čurí. A teraz ešte nohy. Jedna noha, druhá noha. No dobre! Dio banán! Někde v dálce cesty končí, každá prý však cíl svůj skrývá. Někde v dálce každá má svůj cíl, ať je barva dlouhá nebo 1000 mil. Veď mě dál, cestová, veď mě dál, vždyť já tam nekončím, chtěl bych dojít, veď mě dál, cestová. Chodím dlouho po všech cestách, všechny znám je, jen ta má mi zbývá. I jak dívky, co jsem měl tak rád, plná žáru bývá, hned zas
samý chlap. Veď